Selamat petang guys. Hari ni kita macam biasa di kedai dyno di Maxstone Garage. Hari ni kita ada satu Wira single cam. Dia kata depan dia tukar cam kereta jadi semput lah, jadi sebu, jadi tak boleh tekan RPM 4000. Sekejap lagi kita try run tengok betul ke. Lepas tu kita try troubleshoot lah apa masalah dia. Dia kata mungkin sebab cam setting tu, aku tak rasa lah sebab cam setting tu, aku rasa sebab benda lain sebenarnya. So sekejap lagi kita try run tengok. Dia pakai ECU chip je. Sebelum ni pernah dyno dah, lama dah, tahun lepas ni. Power pun not bad juga untuk single cam. So sekejap lagi kita try run dulu. Kita tengok apa masalah dia. Alright guys. Okay guys, kita suspect distributor problem lah. So kita ada distributor lain. So kita try nak tukar. Dia jadi cut lah, RPM 34000 jadi cut. So sekejap lagi kita try tukar lah distributor ni. Right. 2000 years later. Kita dah tukar tadi. Memang bukan masalah tune lah, kita dah tukar. So memang masalah distributor lah, as suspected. Dia ada pakai button ni untuk ni, tapi kita cabut dulu lah. Kita nak tukar distributor, jadi kan distributor tu tangkap lagi. So kita try cabut dulu lah dia punya button ni. Jadi kita sambung tune lah. Alright guys, tengok macam mana, berapa horsepower dia final.
Okay guys, ni final lah. Kita dapat 142 horsepower untuk setup yang baru ni lah pakai cam. Yang sebelum ni rasanya dapat 130 lebih je horsepower. So naik sikit lah. Memang masalah tadi daripada masalah distributor lah. So macam biasa kita suruh owner try dulu. Apa nanti dia Roger balik. Alright.